Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Уахатәи ҳапрограмма ахацҳаркуеит ишаԥу еиԥш арубрика иалкаауала. Уи афырхаҵа, иахьа 75 шықәса зхыҵыз, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Европа ачемпион Рашь Хәытаба иоуп. Рашь Ҳабыгә-иԥа Хәытаба, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европеи СССР-и рчемпион, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу аспорт азҟаза. Рашь Хәытаба диит февраль 10, 1941-тәи ашықәсазы Гәдоуҭа араион Блабырхәа ақыҭан. 1970 шықәсазы ихиркәшоит Блабырхәатәи абжьаратә школ, дагьҭалоит Аҟәатәи апедагогикатә институт. Иара 1970 шықәсазы Қырҭтәыла имҩаԥысуаз ашкол хәыҷқәа рыспартакиада зхы иақәиҭу ақәԥараҟны дчемпионхеит. Германиа, Чехословакиа, Польша, Монголиа реиԥш иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҟны имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнирқәа рҟны иреиӷьу ақәԥаҩцәа дыриааины дчемпионхеит. 1978 шықәсазы акоманда ЦСКА даланы Европа дачемпионхеит. Иара уи ашықәсаз Сҭампылтәи жәларбжьаратәи атурнир аҟны Еиду Америкатәи Аштатқәа рҟынтәи аиқәԥаҩ дииааины дчемпионхеит. 1982 шықәсазы Болгариатәи ақалақь Варна аҟны Рашь Хәытаба Европа дачемпионхеит, дагьалкаан иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа. Дызлахәыз атурнирқәа зегьы рҟны ачемпион иреиӷьӡоу ақәԥаҩцәа дыриааиуан, дзықәԥоз аҳәаанырцәтәи аспортсменцәа рҟынтәи аӡәгьы дырзаҵамырхеит. 1981-тәи ашықәсазы иреиҳаӡоу СССР апрезидиум аӡбарала ианашьан зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иахьатәи аамҭазы ԥшьҩык аԥацәа драбуп, дара зегьы аспорт иазҿлымҳауп. Иԥеиҳаб Баграт Хәытаба Урыстәылеи адунеии дырчемпионуп. Иахьа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы хантәаҩыс дамоуп. Рашь Хәытаба Аԥсны аспорттә еиқәԥара афедерациа ахадара азиуеит. Иахьа Аԥсны, избоит, даараӡа ирацәоуп абри аиқәԥараҿы инеиуа ахәыҷқәа инарго. Ҳа иҳамбои, ранацәа ахәыҷқәа рыманы инеиуан. Ҳара зегьы зҿлымҳа азҭо, ҳарагьы ҳахәыҷқәа рықәгыларақәа иԥшӡаны ихаадырԥшуа. Нас ари ателевидениаҿгьы ани ауаа ианырбо, уара, арҭ ахәыҷқәа збабзиоу, избааӡоу иҟарҵо ҳәа, абри иаҿԥшны ахәыҷқәа рацәа инаргоит. Иахьа азалқәа рҿы уҳәозар, 2000 бжакы аҟара еиҳауп Аԥсны иныҟәо ахәыҷқәа ақәԥараҿы. Убасҟак иҟоуп. Ихабагьы идукылозар, ахәыҷы иду. Ари имаҷӡам, даараӡа имаҷӡам. Избанзар, ҳара ҳхаан исгәалашәоит сара, хҩык, ԥшьҩык аԥсуаа ҳаҟан, уаҳа уаҩ даӡамызт. Егьырҭ зегьы қырҭқәан, иара ҳара, ҳа ҳарбаӡомызт урҭ насгьы. Аамҭа цоит, ҳаргьы ахәыҷқәа зҳауеит, ҳахәыҷқәа бжеиҳарак Урыстәыла иҟоуп. Уа рҽазыҟарҵоит, Урыстәыла ахьӡала изықәҳаргыло, адунеи дачемпионхеит акоманда Урыстәыла. Уи адунеи дачемпионхазар акоманда Аԥсны абираҟ кны ами, иҟазарми ҳҭаху ҳазегьы. Бзиагәышьами аха иахьа. Уигьы ҟалоит. Ленинградтәи аобласт аҟны ихыркәшахеит Урыстәыла иреиӷьқәоу 12-ҩык астолтә қьаҭымпыласыҩцәа қәыԥшцәа реицлабра. 33 шықәса зхыҵуа реицлабра далахәын аԥсуа қьаҭасыҩ ҭыԥҳа қәыԥш Ерика Кәарҷиаԥҳа. Лара аолимпиатә резерв Самаратәи ашкол ахьӡала дықәгылеит. Ерика Кәарҷиаԥҳа 11 иԥылара рҟынтәи 10 дыриааины аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит. Уи алагьы астолтә қьаҭазы Урыстәыла иазго ақәыԥштә командаҟны лҭыԥ аанылкылоит. Лара сынтәа Хорватиа имҩаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат иалахәхо дыруаӡәкхоит. Ерика раԥхьатәи лазыҟаҵаҩ Аԥсны астолтә қьаҭазы афедерациа ахада Беслан Карчаа иоуп. Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ихьԥшым ашьапылампылтә федерациақәа злахәхо адунеи ачемпионат алоготипи аемблемеи рыԥҵаразы Аԥсны ашьапылампыл афедерациа иаԥшьнагаз аконкурс иахьа ихыркәшахеит. Иазгәаҭатәуп, 60 усумҭа инарзынаԥшуа ишаашьҭыз афедерациа адаҟьахь. Ҷыдала иаԥҵоу акомиссиа уаҵәы иалырхуеит ачемпионат аемблемеи алоготипи. Иара убас еилкаахоит аиааира згаз ҩ-усумҭак равторцәа. Ашьапылампыл аҟны ҳшыҟоу хара ҳамцакәа ҳахәаԥшып Асҭанда Оҭарԥҳа ланҵамҭа. Капикиан Армен Леон-иԥа диит декабр 7 рзы, 1983 шықәсазы. Иара дыхәмаруан Санкт-Петербургтәи ашьапылампылтә командақәа «Зенити» «Динамои» рзы, акомандақәа «Псков 2000», «Спартак Телеком», «Арсенал Тула», «Северсталь Череповец», «Витязь Подольск», «Рязань Дмитров», «Унтерхакинг Германия», «Пшебрама Чехиа», «Нарт Аҟәа», акомандақәа «Абазг», «Афон». Ника Чхапелиа ашьапылампылтә команда «Тосна» азы дыхәмарлоит 77-тәи аномер ала. Аԥсны имҩаԥысуа аҩбатәи аӡынтә аизгарақәа рхы аладырхәит Краснодар иаҵанакуа аҳаблаҟынтә «Афипса» акоманда. Иазгәаҭатәуп аҩбатәи аӡынтә еизгарақәа февраль 15-нӡа ишымҩаԥысуа. «Нарҭ» акоманда акапитан, 20 шықәса зхыҵуа Лаша Коӷониа «Афипса» акомандахь ииагаразы агәаҭарақәа дырхысуеит. 2015 шықәсазы иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа иалкааз Никита Филатов дхынҳәит «Нарҭ» ахь, иара Аҟәатәи аклуб азы дыхәмарлоит. «Нарҭтәи» амбахьчаҩ Инал Қацәбеи ажәылаҩ Шабаҭ Логәуеи ааԥхьара рыман Алада Новгородтәи акоманда «Волга» ашҟа. Иазгәаҭатәуп Шабаҭ уи мап шацәикыз, иара игәы иҭоуп «Нарҭ» акоманда даланы Аԥсны ачемпионат аҟны ахәмарра. Дмитри Кәартаа Ригатәи ашьапылампылтә командахь диасуеит. Ираклий Логәуа Армавиртәи акоманда «Торпедо» даанахәеит. Раԥхьаӡа иара Москватәи «Динамо» далан, Урыстәыла ачемпионат аҟны дцәырҵит. Уи анаҩс имҩа иациҵеит Воронежтәи «Факел», Новосибирсктәи «Сибирь», Таллинтәи «Флора» реиԥш иҟоу акомандақәа рҟны. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Владимир Осиа ММА азы Урыстәыла ашықәс азыҟаҵаҩ ҳәа далкаауп. Урыстәыла ММА аидгыла имҩаԥнагаз аконкурс аҟны аиааира згаз Владимир Осиа аҳамҭа хада инапаҟны ииҭеит иԥҟарадатәиу аиндаҭларақәа рзы адунеи ачемпион Фиодор Емелианенко. 32 шықәса ихыҵуазаарын иара ишицәажәоз еиԥш, ҟазарала аҽабӷаҟны зхы аазырԥшуаз, изаамҭанымкәа здунеи зыԥсахыз аԥсуа жәлар рыхәмарра аҳәаҟьара азы изныкымкәа Аԥсны аԥхьахәқәа згахьаз, иара убас аҵәеигәыдҵеи аҽылампыли рыҟны даарылукаартә ихәмаруаз Денис Плиа. Уи игәалашәара иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Маи 8, 2014 шықәса, Дәрыԥшь ақыҭан, Гәдоуҭа араион аԥхьахә агаразы аҽыбӷаҟазаратә еицлабра алагамҭазы ажәлар ааизыҩуеит. Аԥсшьара аамҭазы иԥсы маҷхеит аицлабра иалахәыз Денис Плиа. Ианаамҭаз ацхыраара лас имоуит, ахәышәтәырҭахь изымццакит. Уахь амҩа ишықәыз иԥсҭазаара далҵит аҽҟазаҵәҟьа ҳәа ззырҳәоз Денис Плиа. Иара илаз абаҩхатәра аарԥшра гәҭакыс иҳамоуп. Лыхнашҭа. Шаҟаҩы аҽыбӷаҟазацәа рықәҿиарақәа еигәырӷьахьеи абраҟа. Шаҟаҩы ишыхәыҷӡоу аҽҟазара агәыбылра шьҭыркаахьеи ари ашҭаҟны. Абраҟоуп Золотинска Аншба, Жора Гәымба, Коммуна Џьениа, Хәыма Плиа, Оҭар Ҷанба уҳәа лхы ааӡәырҩы рҽыбӷаҟазара ахы ахьыҵнахыз. Абраҟоуп инамӡыз Денис Плиа игәырҵҟәыл ахьеицгәарҭаз. Машәырны иҟамлеит Денис дшыхәыҷызнатә аҽқәа ргәыбылра ахьикыз. Бырдыӷә Плиа ихылҵшьҭра беиԥарала еимырдоит ари аԥсуа итәышьҭраҵәҟьоу аспорт хкы. Денис Плиа ибзианы ицааиуан аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа, аҽылымпыл, аҵәеигәыдҵа, иацназгоз дыҟамызт аҳәаҟьара, убас абыз шьҭыхраҟны. Изныкымкәа Аԥсны дачемпионхахьан аҳәаҟьаразы, Золотинска Аншба шәышықәса ихыҵра амш аҽны Лыхны ақыҭа имҩаԥгаз аицлабраҟны актәи аҭыԥ ааникылеит. Апрограммаҿы иҟан иара убас ԥсуаҵас аҽырхәмарреи аҳәаҟьареи. Золотинска Аншба СССР дызлачемпионхаз иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь 50 шықәса уаҩы иимгаӡаз Аҳәала имҩаԥган аҳәаҟьара. Уа аиааира згаз Лыхнытәи аҽыбӷаҟаза Денис Плиа ианашьан Аншаа рыхьӡала иҟаҵаз еиҭаҵуа акубок. Денис дшыхәыҷӡаз илаз абаҩ ҷыда агәарҭеит аиҳабацәа. Урҭ мчыла ари аспорт хкы дадҳамԥхьалеит, иара игәахәара, илнаршаз рацәан аҽыбӷаҟазаратә ҩаӡара аарԥшразы ҳәа азгәарҭоит аҽыбӷаҟазаратә спорт азҟазацәа. Иара даныхәыҷыз ухы анихәаԥшуа, иԥшрадагьы уаҳа егьаҭахымызт. Аҽыбӷаҟаза гарҭа змам ахәыҷы ҳәа дазыҟан, дҟазан умакала аҽаҟаны. Иааиҭаху, иара ишиҭаху еиԥш убас дыхәмаруан ибзианы. Иҵегь дҳамазар, иҵегь ирацәаӡаны абзиарақәа игуа, ачемпионра аҟны игеит ирацәаны, аха иҵегь игаратәы дыҟан. Амилаҭ спорт хкқәа рҿы шәара идыжәбалоузеи ҷыдарақәа, сампыл аҿы аҵәаҿоума иаҳа, егьырҭ даарылукааратә злаҟаз? Егьырҭ даарылукааратәы дыҟан, иара ханатәгьы данааи убри ахәыҷы, нахыс иара убасҟак иҽазырааигәаны, аҳаиуан бзиа ибо, даара ихпату ақәҵаны, даарылукааратәы исыҟаиҵеит иара ихала. Нас ҳаргьы ҳаивагалан аиҳабацәа зегь раԥхьа иргыланы даҳзыӡырҩуан. Даҳзыӡырҩуан, иаҳҳәоз ҟаиҵон. Убас ихы аарԥшны, ҷыгәӡа дызҳалагылаз даҳԥхеит, иԥсаҭа бзиахааит, хашҭра иқәӡам усгьы, хашҭра иқәҳҵаӡом. Иахьатәи Лыхнытәи аҽыбӷаҟазаратә команда аҟны аҿар рацәоуп. Дымҩақәҵаганы, дааӡаганы дрывагылоуп аԥышәа рацәаны измоу Аса Плиа. Уажә шәызхәаԥшуа анҵамҭа ҟаҵан 2013 шықәсазы Дәрыԥшь ақыҭан аҽыбӷаҟазара анымҩаԥысуаз. Абри ашҭаҟны изҳаит ахьшьыцбеиԥш адәы иқәԥраауаз аҽыбӷаҟаза. Абраҟа ирацәан аҽқәа ирыдҳәалаз ихәыцрақәа. Иахьа икәадыр маҭәа ԥшуп, иԥшуп иҽгьы, Денис ибжьы анбасаҳауа ҳәа. Денис иԥснышәаҭра аҽны аиԥырҵра азымычҳаит иҽы. Уи ацәа иалашәазар акәхап, уаҳа Денис дшымгьежьуаз, уаҳа аҵәеигәыдҵеи, аҽылымпыли, аҳәаҟьареи абызшьҭыхреи рыҟны еицны ишымнеиуаз. Абар, Денис икәымжәы, ихылаԥарч, ибаҩхатәра аҩаӡара шьақәзырӷәӷәо хкы рацәала ҳамҭақәа, абарҭ зегьы шықәсқәак ирылагӡаны. Араҟа зегьы ҷыдала пату рықәҵаны еинуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҽыбӷаҟазаразы Денис Плиа Аԥсны деицырдыруа дҟалеит. Уи ихьӡ акамыршәразы иаԥҵоуп аԥхьахәқәа. Иара бзиа иибоз, иԥсҭазаара ахәҭакахьала издиҳәалаз аҽыбӷаҟазара изынамыгӡаз назыгӡаша аҵеи дыҟоуп агәараҭаҿы. Денис иашьа иԥа хәыҷы, уи уажәнатә аҽқәа ргәыбылра шимаз гәаҳҭеит. Аҽхәыҷы акәымкәа, еиҳау даҳәоит уажәнатә. Макьана дызлахәмаруа кьанџьақәазаргьы, ианиазҳалак, дҽыжәланы, Денис еиԥш ахьӡ-аԥша иманы днеилап. Шәрызҿлымҳаз аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Иара убас шәҽазыҟашәҵала бзиа ижәбо аспорт хкқәа. Абзиараз, аҵх алха.